Eni futbol meydanının düzmesi proekti Kıpçak küüyündä yapılêr erli primariyanın hem Kıpçak için cümnä kurumun yardımınnan. Bu iş yapılêr Diaspora evdä ilerleer programaya görä. O geçti konkursu da finanslanêr Diaspora bürosunnan Moldova hükümetin yardımınnan. Mini futbol meydanı pek lääzımnı gençlerä hem sport uurunu erli uurda tutturmaa deyni, urguladı küüyün primarı Oleg Gorizan. Bän pek sevinerim, ani insan saip çıktı bu proektä. Da 200 bin toplandı insannarlan, kim yaşêêr Kıpçakta, kim yaşêêr Kıpçakın dışında. Kıpçakta çok büük önem vereriz biz sporta. Evropa küüyün programasında biz kararladık Kıpçakta 11 miliona düzmää bir baseyn, üzmää baseyn. Onun için bizim sport şkolamızda büün var 300 uşaktan zeedä, kim futbola gider, güreşä, şaşki, kişiler voleybollan заниматься oluyor. Onun için işleyiz öteyä dooru. Proektin bütün büceti kurdu 600 bin ley, angılarından 250 bin Moldova hükümetindän grant, 100 bin ley diasporanın hem Kıpçak için kurumundan kontribuţiyaları, 50 bin verdi Kıpçak futbol klubu hem taa 200 bin küüyün primariyası. Düzücülerin laflarına görä, bu obyekt yapılêr eni standartlara görä da verecek kolaylık uşaklara zanaatlanmaa diil sade futbollan, ama başka sport oyunnarınnan da. Планируем в ближайшее время как бы окончить строительные работы. Конечно, как, если погода не позволит. Вот. Ну и Bu yakınnarda plannarımızda var başarmaa düzmäk işlerini. Herliim hava verärsä kolaylık, bizdä hepsi ii, hepsi avadanlıkları vakıtçasına getirerlär. İşlär vakıdında yapılêrlar. Döşeyecez enidän meydanı, doz-dolay setka hem aulcu koyulacek. Düşünerim, ani hepsini ii yapacez. Ну, думаем, что справимся. Proekt verecek kolaylık 350 genç olan sportlan zanaatlansın hem olacek koşullar ilerletmää Kıpçakta sport bölümünü. Uşaklar nışannadılar, ani onnar sevinerlär onun açılışına. Мы здесь играемся, нам строят площадку. Biz burada oynêêrız. Bizä deyni düzerlär futbol meydanını. Biz burada oynayacez futbol, açan işleri başaraceklar. Pek sevinerim, ani bizdä onu düzerlär. Нам строят нам площадку. 2020-ci yılda Kıpçak küüyün primariyası taradı konkursta Diaspora evdä ilerleer da barabar Kıpçak için cümnä kurumunnan yaşayannarlan giriştirdilär proekti su sistemanın geçirmesi için 280 metraya kadar. Proektin bütün smetası kurdu 500 bin ley. Zinaida Kanţer, GRT Haberlär.